Chief Session ho. Amahon phat chomcha kaman diu ahi ti jeh a chomcha dinga kaga pe ahi. Gentile ten sim jong bang in eimu jong leu, jeh a ona kaloupi. Tuni hin kaneo hi, naneo hi. Pathen in neh seng lou. Gammong a kona gammong langkhat chan kaja mu pha lou, gam le thih dei pi uvin Pathen thangvahna pe masa uvin. Isopi ho Meitei ho mu pha lou nei jou lou. Isopi ho Naga ho mu pha lou nei jou lou. Chief si British ra nei te i uvin. Ikineosah lou diu ahi. Koi khu chaga jouse kei chaga ti kineosah lou diu ahi. Chi katilkhum na nom e. Ikiletsah diu, ikineosah lou diu. Mi neo te hi, British ra nei te uvin, patta nei te uvin, chief si nei te. Authority a kipu te hi. Amasan, pa haosa ho, artist ho, pastor ho, chuteng le upa ho jouse le, hung kikhom ho jouse. Nabonchauvin, Kailamno Area Chief Assistant thakhel in kajana salam kahin peuve. Anina dingin, tohkhompi, Haosapu Thanggin in, Kailamno Area Chief Assistant, special invite in bolpi, in pe un jong. Kakipana kaphong kit in, gam leiset hi tepi hi. Pathen in eipeh nu gam leiset. Kho le veng kihal lha a, thi le man eito nungsang uva. Khotol Haosapu in centenary chan geiya kum 100 lhinna alop thei ta jeh ahi, Chief Assistant mina, inampunu, Saipikhu, kasilpeh nom jeh a kahung tin ahin, thu tampi seida kahung tin ahipon, tuin Pathen in, Kailamno area sunga, Songkong gam leiset, neh seng lou eipeh jeh un, eipeh u toh kilhon in le. In le lou kho le veng kihal lhah nungsanga, melmate a kona, thi le man tampi lung tamtah ichan nungsang uva. Gam leiset tuphah pa, tol le jang nei pa, Haosapu in chan geiya, atol a sil ding lou a, Jubilee mang thei dinga aum ta ahi a. Koima jouse Haosapu chan gu le lou, tabang in lang bang in. Chief Assistant a kipa mun kasah peh jeh uva chu, Haosapu phung khat te kipu, kasilpeh ding jeh a kahung tin ahin, katohkhompi ho, Kailamno Area Chief Assistant ho jouse hung uvin lang, Haosapu pa uvin lang hung in tin, inampunu Saipikhu khat ti, kipa thilpeh kasilpeh le, nante. Mipi hon, phat mipi api diu chon silpeh phat leu. Ale. Kipa me, phat mu kit ding nahi jing e, phat man athim e. Tuhin, lasa jong umlouvin, nungah he lampo hi nakiging intin. Khosung Haosapu hi tou theilou ahi ta phat hin na. Ama phat nape leu hen phat tin, Songkong khosung thusim sei dingin, Pu Helam phat mun lo ding kou ve. Ka pu chu Thanglun hin. Ka pa chu Jangthang. Ama khang hin, ka pa khang hin, U Janglu te, U Pu te, ho koma chun, haosa hi ana ding. Ama hi, tilai chun, hiche vel a hin, Khopum a khun, Tingkai khun, phailei chi ni ni, siajo 30 ni ni. Hiche lhanga chu ahoupi dan ahi. Hijeh chun, Tingkai pa hin, ken natung le te, nang chenna hi, milong gam a kanom poi nati. Ko Janglu pa, i u pa, i tung ding me nati. Ko Janglu pa na be. Ko Janglu pa ka be, hin kei jong kho kahe tai. Ka neo lai, kahe pen tai. Tua kan sei jang chu kahe masang thu sei e. Ko Janglu pa ka be he jong kho he kahe tai chu. Songkong a khun. Lai khun chiang, lai khun ni tundoh maset na pe na vai. Songkong khun ni khun na po sa he ti. In thum ham khat kana chiang uve. Ka chenpi ho chu, eima chu, in kai te, lo, pa lo se hin, pa tong he na hin, eima wa, in thum ham in liam chu kana chiang uve. La kon chun, pa ta ho ta lo le, chulai chu, mi ho sa chu, thu nei e. Pa ta ho, a dal lo chu, ka pa cha le, chulai chu mi lekha sim jong lo le. Ua lo pa, dong si pa chen. Sikul na kai a, min na kijih thei na, ama ta thim pi ne. Chilanga chu lekha he pi, o sa ho la ya. Adang ho chu, mi lekha sim jong na kimu lou hi. Ai, si le pun, upa te ni hom tho u jong chu he. Tem ma cha in, in chen pa tho chu la do pi thei. Ama thu thu chu hi ding ahi. Am dai chu, pa tho chu kilou hen lang, a chu ma kha se na kisung le, ma chu kitham thei ta lou chu, ti hi, ana it tho dan e. Gam sunga boina um jong le, ka pa chu pen sa. Ipi ham, upa ma mi gen cha tha jong le, keu sil chu ahi sa. Hiti chun mi toh ana kihe u. Ke siam jong le, ka pa chu adin sa. Hiti chun hom tho u jong chu hin chun. Tem ma cha, siket pa ta ho, a sana chu ma sun na ho chu pe lou. A cha chu ni he no le. A gam, a khotung pa hi, ang te ho thi doh le hin, chu ma, a thi ko hin, a sana chu ma sun na pa chu, kan kibol doh na la. La ko la chu, a sana chu ma, a kisun pa la chu, gam ta mai pe kit lou. A sana chu mai sun la chu, gam tum nei lou, thu kinei thei kit lou. Ama gam sung le jil lam ho chu, i chan nan va de he ti ama thu thu ana lai. I gam um lou hi chu. I ta chu ni kikhosa. Ka pa thi chu kum nung sang ke khan hen. Koyang lu pa, u pa chu chapa nei lou. A gam nga ding lam lou phe ni, a ba na pa chu la, sipai pang ahi. A chate u si chu phai a ping ne ne. Chi ka ma hung lum ta lou. Ahile a upa chapa nei kit lou. A upa a te ni du pha chu a gel gel le. A keu chu la kichohsah le, a mel ima ja pe pon tin, gam chung pa a jo ja da gam. Ahile, a tun thei a nei je chun, a mo na jing chu kihe ne. A jo la thei pon. A jo jo le chun, neo cha hai ne. U le pa dungjui in tin silpi hai ne chohsah. Lang he, la thak in, to gam gi pi tai mu, kiang a hon, a la, a lang he, a kiang a na la ti sin, si ka he cho he. Yo lang he, a yo ki ne, a kal, ka chen ne kal lang he, a yo ki ne. Ai le, yo, u cho chu ki nom kit ta lou. Ai ta yo le, nusi pi le, cho do le ti, yo le si chu, ki phe chu, ai le ki cho le ti. Song he, 3000, tu, sum ha lai hen 3000, ai, ka u cho chu, 3000 chu, tu thei dan dan ka na tu. Thingkai haosapa koma hin 500, 500 ka thum uvin, ka be lam uvin ka cho ve. Ngayo se he ba he, tiu na khosa dan, i tung pan. Ka pa hin sunga, haosatna bolpi pa, hin sunga gam tum a neisah lou. Ka gel lai le, ka yo tum ni chan. Hiche gam hi kachen uva, kapuna behseh poi. Tu jong nusi ding kalung ajen nalai. Ana bolpen pa, kapa hin sung chun pele kakitai ding. Huti lou, adei chapa genthei pa, athi nung sanga ipi ding jong kakipah be poi. Ana kichel chel le, Naga le hung um ma hi, hung kichavei kit ta. Muli le hun kum ham. Hoi kacheng uve. Takon chun, Janglen le vin le nung chen di ve ti. Ele cheu ve kati le. Nang le jang ding he ti. Ahile, akigel gel le, kida da hen lang le, ya, mo che che le, kicheng lou, kilung lou ne ti. Kihat lom pen ti. Kan ti gon le. Kei chun, mi nodoh kihi a chu, hei chu kiche a nei ma macham bong kihung doh le kati. Mi nodoh chu katang tom chen. Eima chun kiche doh le kati. Agam jong kangailu poi. Mi nodoh chu katang tom chen. Eima ma, katha chen chen eima macham a hung doh le kati. Ati, ana kicheng na. Phailin jin lun le, Thanglin pa ya si, chen kiti ve kati, ho ta han na tha re. Ki ina ke, ina ho tha sa hon. Ina ho in ka ha le, a ho tha sa. Ki ho ta ka liu lu. Ki yep si na, ki ke yo si ne yo si sa ya, la chen de ma ho ta, ki ka tha ki liu. Ka ti le. Ati le, kichen chen le, tun, amani jong, khat pa jong hung thi den kit le, ata kichai. Chen gei a hi, na tohsa ahin, ka hi, chate hon. Mi bol a hi chun ta hi, Pathen jal a chu ta hi, Pathen thahatna hi mi chen a hung kihoulim kit. Ti jong, keima thi ta jong kakipah e. Chang chu, kasei nom in, adang jong sei ding jong. Ha la, ni man. Jia. Chen, ang sung bul pen kit ding ka nung um ding ka thusei chu. Sung kong a kichen doh tin. Koyang lu pa tong hen kiti hen. Tingkai te no si kiti hen. Mani, akihujen dan hi pa cha thanom pe an, chouna ding jouse kum khat kana maset ding ahi ti pe an. Mi jong lhun ga sing tu jong jouse, in na kijon ding ho thanom ni. Ata chu, chen sia ni pe na chu, kei ji ni, Ni a, he pa vang chu, pa jong he vang chu, khului a hoi ka neo lai, na hoi thi doh ta. Pa Nosi chu, athi la kona, athi kona, Chingkai te kingai ta, Chingkai ka thi na na. Chingkai to ka si, lhung yo ham ham ta ba, ka nung jo. Mani, khosel a kipena, nisi louva, chou lam jongle, itungte hin, ichensa ven lou, suhno tohno ti le vetda ven ahipoi. Agamli ji hin, ichi jou lang hin, tia, jou ama hi chang min lou hi. Koyang lou lang, lou lang ho, chang pha hi. Adeimo na lang uva lang a hi not not na hi. Ajo jo na lang jo hi sum mu na jo. Thil men, thil men hi ma hung um le. Hing na lai le sia kisi ji, ache ho. Ama ho, adeimo na lang ja, sal lu le. Tu gei hing ho le kisi ding na le. Ti che, amani, chenpi na la, sot in, kituna kipena, iji nei chen ya, chen ya. Pa to an, loi nu nu ne ti ya, lai a ti se. Apa ku li la ti. Ama ya han la bo le. Che, tu yin vang chu, va san ho a khum thei khen dan ti chu, a lai jong chu, mi hi in thum ham khat, na kiche a chu, ma chu la bol. Khovel la hi, chu le la chu sa jing a ya chu kei jong, a sa a kipen lou va chu ka he den. Lai, khului kong chen doh hi pol la, tua kho cha ma pol la, ma chun la bol. Agam ni nom pol bung lhan. Ka ngai chang to, tiang vi lang ka ti. Tia chu, chang he ma la bol. Tu yang ka chu, ta la ho yang chu khum na tiang le chang chu. Ti koi le ti, pha ka sa e. Ti chu, en che ma ni jong he, ti chu he, adang he ti jong, sei jong jong he. Sei, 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 sei. Kipa me le, mipi jong khat ga beng kit u te. Tua chu helou hon angai ji hetlou diu ahin. Khosung hung chen til u thusimna ahin sei ahin. Ahin jong ahin tai thusei ho chu i hetthem thei lou diu ahin hinla. A phu phala neo khat khat he ho chun i het mat mat diu ka tahsan in na. Artist ho vang chun ipi kisei ham vang chu het talou diu ka tahsan e. Pi le mo dinga kisei hilou mai in tin. Tuin, abana che jom ngal u hitin, i phat u hi hung gei sang thim tan, ginchat sangin. Kei ka kino vangin, adang ho hi kin na kino hi be jing uvin. Upai um hi e. Tuin, vahchoi la khat na ngai u tin, cheu phat le tilkhouna thu ni lut diu, cheu phat le hin, aban cha phat ni tabang hi nei nalai diu hi jeh hin. Pi le tuin, vahchoi la sa ding nungah Helamboi na kou tau te. Pastor Ngamthang kiseisah le, "Love is full," atia, che ti dan. Nom che che ingin na. Program jong abul a pat a kijui dih dih lou chu, tun jong chomkhat ga khel jep kit u hitin. Haosapi jong phat ahin thumin kinol lheh jengin, tilkhouna thu chu ama jou a ding hin ga postpone leu hen ga khel leu hen ti chu ahin, tuin Haosapi ka nu Lin chu phat hung kilah le kipah inte. Hitabang thil loupi tahtah sopi, u le nao chate, naote nahin geldoh uva. U le nao chate ho jouse, koima koima jouse, damsel a ikimuto thei diuvin, Pathen loupi hen. Chule kasei nom khat chu songpum te insung hi. Lunmang hi atum beh in akitumsah tobangin, amaho khoa kache a chun, ahipoi kanao hi, songpum gam a hin igamsung uva hin khatvei beh hung vahlut in, kati le, he u, hiche hung vah, hung ding jong chu kadapoi, ahivangin kalhasetna neo khat a beh ati. Ahile ipi ham nalhasetna chu, nalhasetna ho jong chu hung in lang, seikhom khom tin, kingaidam to thei jongle kingaidam to tin. Hiti chun thakhat na jong, khosung khen na jong, sopi u le nao khat hiuvin ichen khom uva pha hi kati le. Hung nange atin, ahile jingkah in kei jong kahung kon a chun kasei kit le, idonbut mong mong talou. Ahile Lunmang ipi ti nagel a, nalhasetna jong chu hung in lang hiti kahi, tin lang hoitah in seita. Ibola nang mi chom beh bong a tahi kitumsah nem kati hi kei chun. Ama jong tu chunga hi hung, ahung ahile, hoitah chan kihouto selin kium intin katin, ama jong ahung kit deh pon, achang kei jing a kei kitumsah kei jing. Ahile iba kilo pon tin. Chate naote ho jouse. Songkung khopi nati uva, koi ham Songkung a cheng. Kei le napao seh seh kachen a. Vannoi leiset a sap len pen tah jong khu mihem beh hile achangin sap a kitum thei na dia. Ahi, ti banga chu, akeini le le Songkung kangah na, nahamdoh le Songkung khopi nati uva. Ipi ti nagel o, kalungdong a kache. Hiho jong leng kachang hon a kache, dei hiho jong kachang a. Achule la nasei u le Songkung khopi. Koima tah kiang umlou. Hiche hi tua hi, chate naote ho hin nang gelkhoh diu, nakhosung u nan kinga soh kei diu. Cha angah nomlou. Keini hin khosunga angah nomlou, acheng nomlou vang chu. Atina kana siri e. Keini hiti chana hi kachang hon a, kadammo hon jongle, ivel hon di cha jong di hila. Asongkung khopi sung tija, seile khopi lentah kihi a, ahivanga la, khat cha umlou. Sei sei. Kagel le kalunghang, kalunghang. Songkung khopi ho dinga jouse kalunghang e. Naja nom u le, nama nom u jongle ma vin le. Nama nom lou jongle. Chena pa he ka u thusei chu adei natiu jongle. Tua kipat na nakhosung u nan kinga diu. Hiche ho chu kahin seinom e. Hichan chu seinge ta phat kati. Ka u Paolal hi ajou le, kile ding ahi tah jeh chun. Thilpeh neocha khat kaga nei nom uvin. Hia chu kanu toh, hiche chu hin peng kating. Pastor Pu Elvis vang chu geh teitei ding hin nilhah le kibol intin, naote dong kibol intin. U Paolal chu alou thei lou a che ding khanpi program anei jeh chun na. Akikham thei pon, nilhah lang la chief guest, jingkah jong la chief guest pa chu. Kikham thei lou hi. Hiche jeh chun, tuin ama hi thilpeh khat hi hing le, kanu in, hin nei hon in tin. Pon khat chun pe hon. Hiche chu keiho phat chomcha khat kaga lah nau. Ama an aneh jou le che pai ding ta jeh chun hiche chu kaga bol u hin. Adang ho vang nilhah le concert jong ibol diu, nomtah ibol diu, chu phat chun thilpeh ding, pachat ding ho jong. Kipachat tin MDC pa na ja poi tin gel hi o. Chu kasei nom inte. Chan chu tante. Tua hi Pathen thu lama chomcha Pastor pa in tilkhouna thu eineipeh diu hin tin, tun ama Pathen umpina chang pumin phat mun lo ding ka uve. Achailam tah hijongle, tu phat hi kei phat ahipon, ahivangin Pastor Haose hung theilou jeh in, Pastor Limang in phat hin lan atin, hijeh chun kahung din ahin. Amani chunga jong Pakai min kipa thu kasei in, Pathen kathangvah ahi. Tuchun phat na hi kasei nom atam atam ahin. Tahsa lang sese kasei nom sese chu MDC pan asei tan. Ama sei chu nganse tan kating, vel sei tapong kating. Kakhatvei hung na jong ahin. Hung kit ding hi katha anom lheh jenge. Hijeh chun Pathen thua kalut masang chomcha kaga sei nom khat chu. Hilanga hin, thu kajah dan in neina kou nom uve. Ahivangin thu lam leng le idem ho jeh chun, neina kou thei tapoi ti thu kajah in, phamo kasa lheh jenge. Pathen na kantoh a pat na hahsa kasah pen ihilouna a kidem pa hi. Thingnoi ngap ihile anom in koima idem ngam hi. Pathen na itoh le mi kikap li theilou e, phat in mi dem atam e. Hihi hah pen tah khat e. Houbung secretary pau, Salthanglian ho bet silang kahi tauvin keiho hi. Ipi hijongle, kaga sei nom pen chu, hilai muna kahung theilouna jeh hi, Pastor Neilal chu ikou dinga le, ahungna dinga advance a 10000 langa beh ima peh lou le ahung poi, ti thu ahi. Nangho kiu nahipon, mun jouse hi chu alhao ahi. Hijeh chun tuni hi chu ahipoi, ti chu keima tah in kahin sei ahi. Pathen natong ho, Pathen nasol hitobang chu leiset a um khapon. Um jong um ding jong katahsan pon. Asei ho sangin atahsan ho joh hi kadetmo joh ahi. Hichu hin tin. Kateng le, kalunggel khat hin jani kahung a pat na hi, lungthim a polenna khat kanei khat chu. Ipi dinga kasopi lah a hilang gam hi che khalou kahi. Kale America nivei thumvei kiche, Singapore, Malaysia, Thailand, China muntina kiche a. India khopi jousea kiche a. Ipi dinga songkong lhang kache khalou ham. Ti hi kalungthim a nasatah a kei challenge hi kibol in. Hia chu jan lha chu nasatah a neikou ahipon. Kaponat beh jeh a chu la kahung sa ahi. Hichun pastor pa koma kasei in, lamkai ho koma kasei in, AWC ho koma. Program khat hin gong uvin lang lhang sunga hin. Budget hin gong uvin lang, ijat nanei uvem. Avat sese chu kei hin ngaito tange. Lhang sunga hin camp khat bol ute, ti chu kasei ahi. Amaho jong anom uvin, Pathen phasah in hung kit ding ahi. MDC pa ven tahsa lama apoimo jouse ahin sein, ahin bol ding ahitan. Taona in geldoh utin. Lhagao lama jong, aman abol vangse lhagao lam sese jong chu kitho utin, kamopohna dan in kala e, ti chu kaga seidoh hihen lang. Aothang kin chun nilhah a umte dingin ahin tan lha, ipi mi boina helou. Paulal bou chu city ahin pe, MDC a la jep dan. Hichu tah chu kama. Pastor ho, Pathen la chu ni nuisel na ngah u ngai. Keiho mi kahi. Achu keiho hi, nilhah kam theilou ding jeh a tusun phat ni kala ahi. Ajou teng le MDC pa toh kana kilhon ding ahitai ti jong chu kaga seidoh nom in. Pathen jal in hapta seh a crusade a Pathen thusei a kachena hi tukum hi kum 15 na ahitai. Hapta seh a che kahi. Le Minlun toh kivop kahi lhon in, jing a kalhun le kache kit lhon ding ahitai. Hitobang dinmun ahi jeh a chu kium nom lheh jongle, crusade le vang chu hapta khat jongle kho kasa ipi, akoi a pengthah ding jong umlou ipi kibol bol dam kati. Nilhah le hi lheh lam bol ho na roksah diu, na lam diu ahitan. Hiva chu koma i kinah bep diu ahi. Ka che doh chu nangho dan damna jong hi ding ahi. Hiva chu pha ding ka gel. Hichu chu hin tin. Then, artist ho jong hi la hin Lalpal jo hi ka tohkhom u ahi. PFWM a hi mission director ka hin, kei hi ama member poimo tah khat ahi in. Pathen phatsa program ji gon doh uva ahile lampi lha lheh jongle manu be da um pon tin hin kaidoh mai thei kit ding hin tin. Hiti chu hin tin. Hia chu ilang lha ngai nasatah a Pathen thu hung ite ging u ngai in. Lhagao a i kipah lou hi a sum lou ahi. Lhagao a i kipah leu hen tapa sum atam atam ding ahi. Gani lha ho, maicham ho chu ka vet le, na ka sah chu. Kum nung kei a maicham book sa 500 kipia va prize kila ngam ti ho bang chu. Kei la, ta cha um ta. Maicham book sa tu kum a hi 37,000 ka koi doh ahi. Hiche vang chu second ka la nalai. An ka ga gel na hi le. Ano chu na nei poi ti na hi poi. Lhagao a kipana um lou a chu. A sum nong cheng khat to chu na koi koi la tam bou nei nalai. Hiti dan chu hi in lhagao thun nasatah a pan i la diu jong Pakai mina i kitepnau hin tin. ECA hi vin ECA thupi. Pastor pan sotpi tah na sei jongle. Kei jong phabep khat sei kate ka dalhah nom in. Phat chomcha a Pathen thu a na lut diu hin tin. Isaiah bung 38 chang 1na. Bouseh in sim kate kino tauvin o. Ma bang sotpi hin sim da tang kate. Hiche lai chun Hezekiah adammon thipai ding ahitai. Hichun Amoz chapa Isaiah chu ahenga ahungin ajah a, Pakai hitin asei e, na insung semtup tan. Pathen Bible chang simna phattheiboh peh tahen. Na insung semtup tan. U Thangin koma na khosung kisemtup tan. Haosa ho jong na lhangsung kisemtup tan. Ti hi tuni phat chomcha isei diu hile kanom e. Water Supply Department jong hoitah in abol in. Education Department jong hoitah in abol in. Transport Department jong hoitah in abol in. Ima jouse department a hetthei. Ama leng hina a bol ding lel khatcha anei pon. Abonchan kei pachat achang lheh jeng e. Khatvei hi adammo in thi dingin aum tan. Tunin nu le pa u le nao eiho jong khatvei ithi diu ahi. Tunia lhansoi dopi pa jong chu thi phat na thi hilou ahi. Eiho jong ithi thei u ahi. Tunia keima pengpeng pa kathi thouthou ding. Lalpa jong thi ding chang i ko ding. Adammo pet hin. Dammo le jal kona thi ding aum lai tah hin. Pathen in angailut hi kidang kasa hi, lhagao mi jong ahipon, lhagao a Pathen natong a kikum a jong ahipon, ahivangin pachat um tah khat chu, tahsa lama napha tampi atoh chu, Pathen avetna hile, alungset chu, Pathen thangvah man lou. Pathen natoh kiti hi, houin a tao bouseh ahipon. Lamlen su jong Pathen natoh ahi. Houin kai jong Pathen natoh ahi. Insung lang genthei hahsa kithopi jong Pathen natoh ahi. Tusen va hi jongle. Tahsa lama anatoh phatna ho, akimanchahna ho Pathen aven ahile, hiche vang sumil thei ahipoi. Mipi a dinga, nam a dinga, na hibanga hin tong a hung lolhing a. A insung semtup lou a athi ding pa Pathen nomlou hi, Pathen loupina chang tahen. Hallelujah. Hallelujah. Hichun insunga, igamsunga, khosunga, namsunga, lhangsunga napha toh kipan ute ti hi Pakai mina ikitep nomna ahi. Anapha toh jouse chu Pathen aven ahile. Insunga lhagao lama aji acha ana semtup lou hi amupeh e. Hezekiah in ahet lou ahi. Kaji kacha lhagao lama kasemtup poi ti hi, ama tahsa nasatah a kimangcha ahi jeh in. Pachat umna mama chu, alengvaipo ne aman ajabol in. Amopohna ajabol in. Kei mipi a ding kahi ti ajabol in na. Pathen in lenga atunna pa hi, tahsa langa amopohna pa ajabol in. Pathen in lhagao lama phat apen ahi. Tahsa, alengvaipohna nasatah a, anatohna nasatah a subulhit jeh chun, Pathen akipah behseh in dammo a thi dinga aum pet hin, Isaiah themgao asolpeh tai. Ama damlou a ana lum ahin, Isaiah themgao hung ta chu. Hezekiah, nadammona kona damjou lou a nathi ding ahi. Hijeh chun na insung nasemtup nailou pa semtup tan ahung ti ahi. Hiche nia Hezekiah chunga pachat umna mama khat chu, Pakai lhacha ho, Pathen a kona kammal hung pot aja bol in ahi. Hezekiah in Isaiah chu aja ahipon, ahinsol pa le aseisah pa Pathen chu amun ahi, Pathen loupina chang hen lang. Hijeh chun lhangsung a gamsung a eiho jong ka sopite ho, Pakai lhacha ho, Pathen thaonu ho, Pathen thu, Pathen min pana vah ho, nalim bol le naja bolna pa chu Pakai nabol nau ahi. Eiho lai kile, tu nang ipi nahet nam? Tua Isaiah theng ho chu sol mang mai thei, kadam ngol toh. Doctor Hoilai pha ham ti nam sei ding ham kiti. Ahilou lou gam tin nang sa lunghang thei ahi. Ivet na le lengte langa khu ivet na ipi sei am? Hiche phat chun Hezekiah in banglam aven ati chu Pathen loupina chang hen. Banglam aven ati ipi sei, akingaito tai ti nei chu na. Thu kisei hi ipi ti hitam? Thu kisei dih ham dihlou ham? Pakai toh kikah ichan lhung a ham? Tahsa a kalolhin vang lhagao a hi dih hinam athusei hi? Ti phat a study abol a le ahung kihedoh tan ahi. O, tahsa lam a kalolhing lheh jeng. Lhangsung le gamsung a kaminthang lheh jeng amavang, lhagao lam a ka insung a zero kahitai ti hung kihe ta chu lo. Khatna, anina ipi bol a, adilsun atao tai. Pathen loupina chang tahen. Chubang lenglen pa, alhanga kithang pa, chubang a min ajabol pa, akingaito, akingaito chun achonsetna lhinlelna amudoh tan. Amudoh phat in adilsun, adilsun keu in Pathen koma kineosah tah in ataove, achaina pen a atao keu ahipoi, apeng jah in akap jah tai ti chu na. Khatna banglam aven akingaitoi. Nina adilsun ataove. Thumna a insunga aji acha dingin, lhagao a sochat theina dingin, insunga semtup theina dingin, mitlhi longin ataovin Pathen koma apeng jah tai. Loupina Pathen chang tahen. Pathen alung alhai tan ahi. Jing le thai abol got jong ahipon. Kum kit lha kit le Crusade phat le camp phat le Christmas phat le atipon. Good Friday phat le atipon. Pathen thu ajah jah penpen a abol ahi. Isaiah themgao chu alhong lai a chu dinglen alai. Pathen in Isaiah themgao lut in lang, Hezekiah koma asei tan, ataona kasang tai. A insunga aji acha kisemtupna dinga kum 15 dam ding ahitai. Hallelujah. A insung asemtup tan ahi. Tunin ka inkote ho, athupi pen khatna a, lhagao a na insung nasemtup hitam? Tunin rapture hung lhung tale, kum 2020 Jesu Christa hungna ding kum hitale, nangho inko chu nakimna diu vem? Hiche leiset chunga thupi pen. MLA lang, minister hin lang, nahaosat dan, naloupi dan, naminthan dan, itam mi jouse nache che dan, nasalam jongle, gotmun a nachai peh phachom dan na. Leiset a haosa pen hin lang gotmun a nachai peh phachom dan. Leiset a minthang pen hin lang gotmun a nachai peh phachom dan. Leiset a minthang pen hin lang nadei jouse nei jongle chun gotmun a nachai peh phachom dan. Hiche sanga chu, o, leiset a vaicha pen hin lang, koima hetphah lou hin lang, agenthei pen, min anoise pen pa hijongle chun, rapture nikho a naji nacha na insung mi toh lahtoh a naum ding hi, hiche sanga loupi jo adang aumpon ahi. Hia chu jan lha kala sahna a, O boite, nangho dia kadeisah pen chu, huhhingna nanei kim soh kei diu ahi. Phat khat teng le rapture a kinung muto kit ding te kachate kana la choina ahi. Tu chungin Jubilee, ahiloule ECA conference, ahiloule song tampi doh uve. Hiche ho jouse tahsa a ikiloikhom nau pa hi, lhagao lama mopohna khat nei cheh a inlam ikile diu kanom in ahi. Amin maimai kisuto uva, silsa ineh uva, atui e, atui poi, nasa them e, them poi, Lalpa lou chu kaginchat sah hoi e, ti ho sanga phachom jo ahi. Nanung lhun tengle, naji nacha ven lang, nanu napa ven lang. Ka inkote ho, tukum hi rapture hung lhung ding hitale, kum 2020 rapture kum hita, eiho inko ikim diu hinam? Hiche pa hi toh inlam iche diu kanom in ahi. Pathen in phat chomcha isei nau phattheiboh peh tahen, kakipah e. Kipa um lheh jingin Pathen thugil loupi tah chomcha eiseipeh u Pastor Elvis Nehlal chunga kipa thu iphong uvin, Pathen in mangcha jing tahen lang. Tuhin, Abana che jom jing u hitin, houbung thusim phondohna hi Upa Janglen, houbung chairman in aphat hin kilah intin, cheu phat le abana chalbe diu ahitai. Golden Jubilee a souvenir ana suna uva, ana kidan chu, ni ve leu hen, souvenir a chu, ni ve leu hen, 1960 kumin, Pastor Tongkhokhan le Pastor Lamphai, Solchah Lamphai ho chu. Amani chu akon chun, Pu le Pu Haokip hin, Pathen ana houdoh in, Pathen ana tahsan in, Pathen ana kimu in. Hiche nia pen a chu, Songkong khu hi, amasang peh a chu, khu ana kisem hita jongle. 1960 ma pen a hi, houbung hi ana kiphutdoh ahi, ti pa chu, ihet diuvin, ka phondoh ahi tin. Adang chu, souvenir a kon hin ana ve leu hen. Phaijing inte ti chu ka ga seidoh ahi tin. Phat jong akinoh tai. Hiche chu hin tin, hiche toh kilhon chun, ama hi houbung ana phutdoh ahi jeh chun, Jubilee Committee hon memento khat pe nom uvin, hiche chu, chairman pa in pe doh uvin tin, achapa Pu Seigin ama hin ka kai in hung lah pe le kipah uvin te. Amasangin ama hi houbung ana phutdoh ahi toh kilhon chun, ama gel lona ti dam na, ti dam na. Minute 1 ham, minute 2 ham o. Kin dai mo ding kati, chika chu thipchan in, ti, condolence ham khat chu nanei da, tante. Ni kati o, ni na o. Kan mo kit phat le, ni to ding te. Kipa me. Ama ja bol nau le sa nai ga bol tin. Athu hi sim ding kati. Evangelical Churches Association, ECCI, Songkong Evangelical Church, Diamond Jubilee, 1960 to 2020, Memento. Pu Late Demkholun Haokip, Founder, Songkong ECA Church, Songkong ECA houbung kum 1960 a founder ana hi jeh in, namel um tahih jongle, nasun napah hon, namel a akichin diuvin, na houbung miten sante in hiche ngailutna thilpeh hi kahin peuve. Pathen in nasun napah chang phatthei boh ding hen. Dated Songkong, 13 Tulbul 2020, Diamond Jubilee Committee Songkong. Seivin hung lah peh uvin tin. Kipa umin, hiche chu, houbung phondohna ti program a chun ken jong tamtah sei ding chu kahepoi. Kasei bang chun, hiche lekha ho chu nave leu hen. Souvenir kabol dan hi themcha hi kasei. Kona hi final kabol ding hi adihlou hi, column adihlou lou a umlou hi aum. Hiche hi, tunu le hin, hung kibol tha ding, kahin suh diu hin alai ti chu kasei. ECCI a director pa greeting message hoi a hoi hi, chong hi ajao. Tua hi ka bena, chong hi, ona ki ding hi. Thil ho hi, ipi ti dam, eima ten final kibol lou hi, chun, ipi ta kibol lai, me ti dam ka la hi, te, bol ki ho kingai thim u tin, tuna hung kalso, Pu Paulal, ama jong hi, ama na seina in, gal le tol jou lai jong chu, man phone na ho kona kibui chu, ngal lou kona kilhai. Tunia ama jong, hitabanga, hung kalsonna, houbung mite ho, dangka sanga, hung kithopi na pa jong, kipa thu, chunga, kaga sei in, ama le insung mite jong Pathen phatthei boh intin, houbung mite ho jong Pathen phatthei boh in tahen ti chu kaga sei doh inte. Tua hi thilpeh ho, committee a konin thilpeh ho ga pedoh pai ding tiuvin, hin simdoh kit in kati. Evangelical Churches Association, Songkong Evangelical Church, Diamond Jubilee, 1960 to 2020. Kipa thilpeh Pu Paulal, Vice Chairman ABC Churachandpur, Songkong houbung kum 60 hinna, kaman nauva Pakai lenggam natohna le, khosung mite ngailutna jal a, neihin kithopi nau chunga, Kipa thu sei jou lou, pen ko ve Pathen tuni tu ban le, tu ban le, nang le na insung mite phatthei na boh jing tauvin, ka kipah uve. Baptist Songkul 13 Tulbul, Diamond Jubilee Committee Songkul Jubilee Pastor. Jubilee Chairman pa ni. Kipa min, houbung thusim phondohna le thilpeh, kipa thilpeh ho pehdohna houbung a kon in nei tauvin. Aphal lheh jeng uvin kipa min. Chuna bana chu kei jong tuchung Jubilee Committee ho le houbung ho henlang khosung mi ho khanglai ho kavet na hile, amaho toh tei dingin phal kasa mama jeng uvin na. Amaho sangin a level u hi sang kasa mama jengin standard u hi. Hiti chun committee member ho phal kasa in, abana jong sanga na phal na ban uva hi, i thase lou uva ahile pat lampi pi um e ti hi het diu hin tin o. Thip le thip lou thu um pon, thil kiti hi i toh a i toh phat na lampi um e ti hi. Abana committee ho henlang, khanglai ho hijongle, i pankhom a ahile Pathen in jong eipan u hi ti hi thase lou hi lam abana in chepi diuvin tepna kahin nei e. Tuin, kipa thuseina, Pa Seigin Jubilee Committee member, ama phat kape pai pai uve. Kipa min. Jubilee Committee hin jarin, tu sun phat hi i man thei lou ding tam ti jong kigel ahi. Ajeh chu, go le mei a kai ding program hi, abana che jom thei lou ding tabang dinmun pouvin aum ji ahi. Ahijongle Pathen jarin, hijan hin kikhom khom uvin jet le vei a, chule apoimo haosa ho hin, hou lamkai ho hin, lasa them ho hin, jat chom chom i kisuhto uva, hitobang program lolhing thei dia, Pathen in damna eipeh jal in, amasa in na chung cheh uva Pathen min kipa thu kasei e. Hijeh chun, akigot lai hin, aphat ding hi ana kisei jin ahivangin, agei ding akiti le chapang ho umlou kah hi ding, ama ding ti le Christmas toh na kinai ahi jeh chun, akigel le, akah la ta kigel a la, akibol a le, go le mei nasatah in eisu frog uvin. Hijeh chun bol lou thei lou, bol thei lou khat in hung um den. Ahivangin Pathen jal in, aban ban hung min che tauvin, jan hi chan gei chun akiboi jin. Hijongle, jet le vei a, sopi u nao insung mite ho ahin, houbung mite ho ahin, i thokhomna jal uva chan gei i chan lhau ahin. Sum le pai jong um pon, hijongle, ajo a sei ma bang uvin, sum le pai um lou vangin Pathen jal in, alampi pi ahung um in, hiche tun khat le khat kithokhomna jal in, themkhat khat i peh khom uvin ahile, hiche tabang hi i sodoh uvin. Kei le committee chanpi ho, boi lheh jongleng, ana ho jal a kichelha a, program hi kimang hi, keiho theina ha, keiho thei ha, tu jal ahi pon, nangho nei kipanpi nau le, i kitosotna jal uva, hiche program hi chelha hi ti kihet, na chung cheh uva insung mite, na houbung mite jong le, na chung uva kipa thu kaphong e. Hijeh chun, Pu Paulal jong, ama jong, achunga kipa thu kasei in, aman jong, founder khat ahi, Nikol Committee, abul a pen ama a kon hin, ahung kichal tou vin chan gei hi, akichelhah pi jin ama chunga jong, committee thalheng kipa thu vel kahin phong kit e. Hijeh chun hiche tabang ho committee ho hin, lhasam tah, hatlou tah, seimo tah kahi uvin hijongle Pathen in eikithopi uvin, hiche bang phat ho hi imang thei uve ti hi, kei ve khanglai hon jong san angaito lai uvin, jat chom chom, imacha umlou thil keu jong imacha umlou hi. Hijongle isukhom uvin, ikimang khom uvin, tunin achaina chan gei, aphat ni chan gei channa program hi imang lha tauvin. Tuhin jan phat bou inei tau jing hoi le, ikikhen diu, ikiman kit phat le, Jubilee Centenary, houbung Centenary kiman kit teng le tuni a hung ho hi, ikim talou maithei u hi. Kei jong kaum talou maithei, koi jong um talou maithei. Tuni a lasa ho jong, achate jeh a kiseimo uvin te hung thei talou maithei u. Hiti chu hi kit le. Hijeh a hi, tuni kisuto hi, Lalpa jol in, Agam ahahsa e tin. Tua, agam ahahsa poi, imacha ha da che kha lou jeh a hahsa hin. Vangam lampi hahsa jo hi. Vangam lampi hi, pengthahna neilou kilhung thei lou hi. Lhoko che chu, gari um le kilhung thei. Gam nom tah hi ti. Tujan phat na, tusun phat na kan sei. Gam hahsa hilou hi. Gamla hipoi. Atena bei hin, agamla na, nati chu hoiya kona nante le gamla ham. Hilai a kona hi, isei a le gamla lou hi. Hijeh chun gam hahsa hipoi ti hi kan seidoh nom in, Songkhong hi gam nom ahin, ting jong um in, thing jong um in, song jong um in, tui jong aneng in, ima jouse neng in, choh ding umpoi. Hijeh chun gam nom tah hi. Eiho Lamka lang khu gam hahsa hi, kihile, bahar a cheng song kiseng in, hahsa tah cheng hi ve. Chu, Songkhong hi gam nom tah hin, mi nan hol ding, ichen diu, acheng ding, tampi nan hol doh diu, lasa ho sese in, in nga beh nan nga diu. Hijeh chun tuni kipana jal a, hung kalsong ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kasei, hichan chu tante o. Phat mang e. Ale, hung mang pai pai ngo le. Elvis in nil kal khin in ka ti. Ka ti chu, ka i de hin, ka i jeh a ka sei, ka nuisat ji ahipon. Nilhah a program a hi Elvis nil le speaker ahi jeh a chu. Tua asei jong chu ichan ham khat a phatchomna um jeh a chu. Keiho hin mi thi lou le hung revival kou a lou le crusade bol kham kihi lou hi. Ka nu na diu a chu Songkhong khopi ati chu atah tah hi. Ka chen lou a va chu amin a chu Songkhong khopi ka tiu hi. Hiche hi a chu ka ga sei hin tua hi nang hi. Alou thei lou a na che teitei ding ahi ta le. Na ngailu lheh u jong le. Tuchung program a, sum ni hung kin sopi jeh uva chu keihon jong kipa thilpeh nilhah le bol ding tia phat ni kino ka sa in. An neh phat jong hita ding, tuhin an kam khat cha jong ka ne soh kei ho tin ache ding hon jong. Ti chu Songkhong sil ka ga ne khai ti ding chu ka dei jeh a chu. Phat li te hin emergency a phut chomcha cha ka tan jeng ahin. Hijeh chun ummo na sah lou ding hin tin. Ka it jeh u ahin. Ahivanga chu china kipe jong le na che da thei nalai hi. Nilhah le thupi ni seipeh uva le. Ajo a na sei. Hezekiah lengpa na ti chu hithei ahi a chu. Hung ti, hung ti, hung ta ta thei. Kan ti si pa ti le thil chu me. Ti a chu ka ga sei hin nang na mo joi. Ahivangin, ti chu. Thil bol chu, kibol tho tho in tin. Akilom mo in jong ki rin la. Ajo lang le, an na ne jo le, eini cha chu min ki special mu pi ni. Ipi ka seipi nom ham ma chu ka he pon. Chu thang ka sei din tuin, ki hung kit in tin, a unu la boi jin. Pon chu ka ga pi kin ho ne nge, pon da khe. Mo. Nang na mo ya ka pi. Anom che che kikhen got u le. Kikhen da du tam. La khat i ngai be du ham. Nilhah ding khop koi u ti o. Jou khat le amuang asei vang uvin jou khat le mo ding ga ve jep u tin. Koima kipe da tante. Ka koma sah ding ka nei he ti bou e. Ipi le, tuni ni lhum ken kimangcha ve. Songmun lang hi in, Laimun ahi. Mihem hi ni ja chu khonei te hita, ta Jubilee Committee hita, ta conduct hoi jong le hin. Bolkhel seikhel hung kinei te ding ahi. Bolkhel seikhel aum ahile, ahi ti ding mong ahi, thinglhang hi ji u hi, ti a gel diu na. Hitin gel u tin, em ta, i ginchat sang gel sanga chu anop ma thupi jo ahile, te ka tia, changkang ve, ini ti diu hi. Aphalou ho jouse seidoh lou diu, phacha cha min a ini sei diu hi ti chu, margin ho koma ga kivailhah nau hi. Ti chu hin tin, ache ding jong um uvin, ache lou ding jong um uvin ipi le, ache ding ho jouse lhan in, khoi ga tu te um dan di hon na. Ti chu hin tin, la sai sang chu ngai ngai jeng diu hin tin ipi jong le phat kino toh, adih jong phudot dot di hitan ache diu ahi. Ipi jongle kikhantaona hi mipi bonchan Pathen jana ding utin, Upa Henkhao in kikhantaona imanpeh u le na. Pakai Pathen, na mi lungsetna kidang tah neichan uvin kataonau neisanpeh uve. Hepa, program achai chan geiya neipui lhung tah jeh uvin nakomin kipa thu kasei uvin ahi. Kabol ho jouseu, katoh ho jouseu, kaseidoh ho jouseu hi, Hepa, nalunggot bang ahile, mi chan cheh na phatthei neiboh peh uva. Phajo cheh hen tia kabol kaseidoh ho, katohdoh ho, nalunglam tah kitoh lou le Pakai neingaidam diuvin jong kataovin ahi. Nilhah fellowship kanei nalai uvin, program nalai jong hima neipui uva. Tua hung kilhadoh ding kahitauvin, Hepa, kakilhadoh nau nilhah program lai mun kalhut kahsea neiumpi jing diuvin hatchungnung Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Ne tui na mo? Tui e, tui e. Sa to. Ne tui na mo la? Ne tui na mo? Ne tui na mo? Ne tui na mo? Tui na mo? Nani nu chala. Hello. Tui na mo me? Ne tui na mo? Ne tui na mo? Ne tui na mo? Me tui na mo? Tui na sa na mo me? Me tui na mo? Okay. Silanga hola. Me tui na mo? Me tui na mo? mo le. Ne pi na mo. Ne pi na mo, pi na mo, pa. Ne pi na mo. Ne. Ne pi na mo. Bye bye. Damsel mo na po. Me so o, me gun me so o, i ve. Phat homto Golhang Lunminlen kei kahitan, kipat taona Pa V Amang hung hintin, vahchoi la hi aumpon, koitabang vahchoi la sanom le la ngai kihetsah diu hung hintin, thupi seina, Area Pastor hung hintin, Finance Report Pa Ginthanglen hintin, Recording Secretary Pa Lamkhohao Mongjang, Mongjang ham. Mongjang hintin, vailhahna thusei Upa Janglen Houbung Chairman, kikhen taona Pa Lamsei Mongjang, hichan chu program a um ho ahin, program a umlou phat hin thum, phat mang ding Pa Thangsei S Moldung ahin, chule vahchoi la jong S Moldung khanglai te hon, vahchoi la sa dingin phat jong hin thumin, hiche chu program a umlou ho hintin, abancha hi phat mang nom jal i kihetsah dingin ikitem uvin, ipi hile program ho jouse aban suhjomna kipat taona Pa V Amang in hung neipeh diuvin Pakai minin gatem ngal uve. Ning kei ding kei ven lang kei man uvin, Pathen koma taona hin nei nge tau hiten. Thilpha sim jou lou nei bolpeh uva, nei huhhing nau kon vang a dom sanga na min a tao dinga leng na vinin, ana thupeh chu keiho jong tuni jan geiyin kachang nalai uvin. Pakai kum tia kasei chu kum 2020, lha khat lhinna, hiche phat ho jong van lang na mong ana kana Calvary kidang chom lou a. Nei musah pek lhon in hiche lai song konga Jubilee program kigong ho hi. Tuni lha chaina ho chan geiya nei puilhung ta jeh uvin, Hallelujah tin nakom kipa thuseiyin, namin loupi sangtah in kathangvah uve. Mabana kakivaihomna diu, kakimanchahna diu, mihing lunggel ngaito a kibol hijongle, nangma loupina ding le nangma choiatna dinga program ho hi phatah a kitol theina dingin, ijakai a kimancha ding jousen, nang dei banga thuphong hen lang, lasa hen lang, ipi jongle nangma dei banga kakimancha theina ding uvin, phat ho jouse nangma khut a pedoh in, hatmo pentah jongleng, kakipat kon uva jana hi chonsetna kathi lai tah uva, eina ngailou uva thisan a eilhan Nazareth Jesu mina kaboncha ding uva kahung tao uhi. Amen. Program hi ban vetna le vahchoi la, chule thupi seina hung hi pai ding hitah jeh hin, program a umlou phat hin thum, Pa Thangsei S Moldung in phat hung kila intin, ama hung kichai chai le S Moldung khanglai te hon jong vahchoi la kiginsam diuvin kihetsah uve. Kipa umin, tun lha phat chan geiya Pathen in boina hahsatna umlou a, amaicham te ho bel thei dinga eikoi nalai jeh un, amasan Pa Pathen kathangvah e. Tun lha kahin seinom chu, sei ding hi tamtah kanei in ahinla, tuni sun jong chun phat hi kichang ding ham ti hi lunggel kanei nei. Ahinla phat te ho hi akinoh in, ahinla hilanga, kapalin toh kana kihouna chu ama jong tehse hijeh in ahin hai kit tan. Ahinla kei in pe talou jeh chun, kei chun phat hi kana mang thei tapon. Ipi hen lang jongle, phat hi tun ha an neh peh diu chun, ka kihou hon in, ka palen ta chun. Ipi jongle ka hai hita chu ken jong, ipi jongle nilhah le hin sei in ne ati. Hiche a chu ken jong phat kan kithum ahin. Tun ha hin ka gel in hile, songkong, Jubilee te ho iman thei in ho hi ka ga gel in. Tuni nikhon, tun ha pan in, sun in jong tamtah in kipa thu isei tauvin, ken jong. Tun ha pan hin, Jubilee Committee ho le, songkong sunga, houbung lamkai ho, authority ho, khanglai ho chunga, kipa thu sei jou lou. Amasapen, ning ka ga phong in. Chutah le, ani channa, Khojit khovei a haosa ho le, Kailamnoi Area Chief Association ho jong, atahsa u le amel u hung jao thei jouvin, amaho chunga jong kipa thu ka ga phong in. Chule, songkong ngailu a, Khojit khovei a, gamla tahtah, tute chate, inko louko, sopi, songkong ngailu a, hung kalsong jouse chunga jong kipa thu na chung uva kahin phong e. Kipa thu ka seina hin, chutah le tuni sei ding hi, tunin jong thakhat ache tan, sun lang chun sei leng alap diu hin. Ahinla, kei khat in alap tapouvin, lam hiu jongle amaho chunga jong kipa thu ka ga phong in, adeh in area pastor pa jong, kum ijat khat songkong area na vilna chungchang a, tuni chan geiya boina hahsatna umlou a, aji acha toh, Jubilee te ho mang thei a, amel u ka mu thei jeh in, amaho chunga jong kipa thu ka ga phong e. Chule, adeh in, Pastor pa upa Demmang Kaprang haosapu hi, loi le gol in ka kingai hon e, mi tamtah in keini kingai hi, man lou hi da ham ti jong hi, mi tamtah suspicion ahin. Ahinla keini kingai hi, ajeh um e. Mihem hi kingailut teng le, phatchomna jat chom chom kihet u a. Alang alang a insung boina lang, khosung boina hijongle, hitia hi kigop kai hon e. Mi tamtah in helou um ding hin, tun ha phat in ama jong lungset tah in chomkhat hung dinpi le, ka nom e, hung ding o. Kipa e. Ama hi alim ve leu chun, keini hi mi kisem be jong ka jam pon, ka kimu hon a le chun, kingailu tah a, chapang tabang ma kihou jing. Keini ipi sei jongle aman malou. Aman sei jongle ken malou. Ama hi haosa len khat ahin. Kaprang area khu ken machet khat cha ka nei pon, ama hin Pathen jal in machet 12 anei tai ti jong ka ga phondoh in, chule haosa neo jong ahipoi ti hi, in hetpi diuvin jong ka nom e. Hichan chu hin tin, kipa thu ka seina. Tun ha hin, songkong ana kisatdoh dol thu chu sun in ka palen in tomun in neo khat asei in. Ahinla ama jong mi lunglhom hitan, thakhi hitan, japi het ding le, ahilou le, lungngaito lou tah a houlim dot aseidoh jong um inte. Ini hetthem diu jong tampi um ding ka gingchan, i hetkhel u jong tampi um ding ka gingchan. Aseidoh ho chu adih poi kati nahipon, ahinla mihem hi i tahsa a khi, i tha, i tahsa a khi teng le, i houlim jong i o i chang jong ngailou, i thusei jong ngailou ti jong hi aum thei in. Hitabang ho hi jeh chun, ama chun asei lhinglel e, asei boi e, angei poi, tina kasei hipon. Jingkah a pat chun, ka palen in ken ipi kasei thei dam, nangho jong kisei tang vem, atin, ipi jongle, he palen nang chun, nang damlou lai nahi in, nangin nahet khamkham beh nan sei ding, cheu le chun, ipi ham, sei ding alom le, cha chu aban le, kati le aman, akhuti le pha e, sun le phat chu kilhin lung kating, chomcha ima jong kasei thei ding jong aumpon, imacha jong kigeldoh thei talou. Kasei chai le hin nangin phat chomkhat kababan a hin lun, nan pe nge atin. Ale ipi lou phat chun kei jong imacha kasei thei tapon. An neh pet chun kaga chen le imu phat in, henu kahet lou ta chu akipel ding nilhah le kisei ta ne. Hiche a chu phat kan thum hin tin, tun ha hin songkong kiphu dol hi keima kahingpa in neokhat hi ini seipi jin, ahinla kei jong kahei jou jai pon. Tujingkah chun MDC Pu Paulal gari a chun kanaopa Minlun ahung in, hiche a chun Hetna khamkham hi ahin jih doh in hiche hi nana seidoh ding, nana phondoh ding ahi, atin hiche dungjuia chu kipa thusei toh, hiche tah chun agom a phat kahin dum in tin hiche lekha hi ken jong kasim, kamu chen beh hih in kanao Minthang in hiche hi mipi het dingin hung simdoh in tin, asimdoh chai teng le ipi ham, kei phat jong hichea chun kichai aman, hiche hi hung simdoh pi le phante. Songkong kho kiphu le kanu le kapa hinkho thusim ti ahi. Songkong kho kisemdoh kum 100 lhinna, song kiphuna kho kisem dan thusim sei dinga nei ngansi nau chunga kipa thu kahin phong e. Tuchung Jubilee a hung khom mipi jouse le hou lamkai, haosa ho le chule guest ho kajana salam kahin pe in, chule Songkong kho eina tundohpi Pau Pathen le kapa le kanu chunga kakipana sangpen kahin pen ahi. Keima tah hung jao jou hih jongleng, kahet dan le kana jah dan, kapa a kona thujah le kathuhet dan chomlam tah in hin sei inge. Akhatna a, kapa le kanu hinkho thusim, ati e. Kapa hi 1878 vel in ana peng in, date 16 March 1967 kum in ahinkho ana bei tai. Kanu hi apen kum chat avel kana hethei tapon, 1954 vel in ahinkho ana bei tan ahi. Anina, kapa le kanu hi upate Tingkai kho a ana cheng lhon in, upate na. Kapa le kanu hi upate Tingkai kho a ana cheng lhon in, amani mihina hi mi pontho tah le mi thagum nei tah ana hi lhon in ahi. Chule atahsa lhon jong milen, mi donglhing ana hi lhon in ahi. Khopum phaicham a phailei parini ana chadoh lhon in, sil jong apilhing cheh jou 30 achal le anou simlou ana nei lhon e, atiuvin ahi. Athumna a, upate Kongjanglo pan, nakho nagam hin kijot in, custom dungjui in khopal a katun ding nahi, salu belpeng nangma in a nakikhop ding ahi, tin ana kouvin, ahile aman phailei le sil ho adalhah ding hi ana lungdong in, a upa Tingkai pan jong akichoudoh ding chu ana it in. Ahinla a upa Kongjanglo pan a upa Tingkai pa koma, kanaopa hi nahin sol ding ahi, ati phat in, aman jong a upan akou ahi jeh in, nache angai tai tin ahin lhadoh tan ahi. Alina a, kapa hi ama hina a gamleng hat, mi hangsan, gamlenna a jong, gamgil lah a, achang a, gidan jong khohsa lou mi ana hin ahi. Sagol, ngalchang, vompi le sa dangdang tamtah ana kap in ahi. Hetthei pen chu humpi khat ana kap in, upate Mamungte le Kongjanglo te kikah thu kihoutoh mona khat ana nei jeh uvin, upa Tingkai pan, Jangkhothang, na humpi kap hi na upate Mamungte le Kongjanglo te kichamna dingin na upa Mamungte lutnan nei ute, ana tin. Mamungte lutnan ana nei uvin, hiche apat chun upate Mamungte le Kongjanglo ten kichamnan ana nei uve, atiuvin ahi. Angana a, upate Kongjanglo pan akou bangin salu belpeng a in a akikhop dingin apedoh phat uvin, upate Kongjanglo pan jong anaopa Tongkhohen le ajinu Nemkhotin toh akibesah in, nangnin naopa kitung hi juham, vaham nangaikhompi lhon ding, tin British ten satal dal ati ha. Satal dil na. Kongjanglo pa ana pe u chu bong ni asun. Bong lang khat chu aman akikoi in, bong khat anaopa Jangkhothang akhochonna in ana pen ahi atiuve. Hiche bang hin abepa Tongkhohen le Nemkhotin in kapa hi achenna jouse a ana chenpi lhon in, juham vaham ana ngaipi lhon in ahi. Thusim tabang hi na, ngainom e na ja, ipi tia ngai ham? Ngai ta kan sim got mong mong hi. Agupna. Achen masat pen nau hi Piltol Molnoi ahi. Tui putna songkong tabang a tui kivei, hiche a tui neh nau chu khumin dinga songkong ana sah uve, atiuvin ahi. Ani channa a Piltol Molsah Gelcham kiti muna bepa toh ana cheng lhon in, tui ahah jeh in athum channan Khului Len a ana kichon kit lhon in, ali channa a tu ichen nau hi athum channan Thinghijang ana kitin, hiche a kichon lut hi ken jong kana hetai. Asagina, kapa le kanu juham vaham ngaikhompi dinga Upa Kongjangnoh pan anaopa teni, Late Jangkhothang le Late Tongkhohen ana kibesah a, akhanglhung kei uva ana kibe uva, achateu Paokamkhang le keiho khang kum 1000 centenary lhinna, kum 100 centenary lhinna imu thei jeh uvin, Upate Kongjangnoh pa le kabepau le Tongkhohen le achate atute chunga kipa thu seijou lou kahin phong in, kipana jal in Saipikhup khat in kahin thot in ahi. Achung uva Pathen in phatthei boh tahen. Achainan kathusut hi keima hetdan kapan eina seipeh ho, miho a kona kajah dang kahin sut ahin, Seilhinglal seival adih le um kha jongle Pakai min in ngaidam kahin thum e, kakipah e, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Keima le Khongam Haokip S Modong Chief, ti e. Hijeh soh kei tauvin, hiche chu hin, kei hin seinom pen chu, kipa thu toh. Kipa thu kaseina bana, lasa ho hi kaven hile, hoithei thim uvin, kalu. Ahile, kavet le, kamu kha so so ngen hi, Lamka langa khun. Manu hi ahin jong kahe, mal veng a kho, ama hi bala thim e, kihoupi jong na manu. Apeng, apeng. Ama hi, upa le u lang then neilou be. Ai, ama, hiche hin ama jong gam hichan a songkong angailu tah a genthei hahsa ahin thoh uva, hiche muna kipa le thanom a ahin lhatpi diuvin, amaho chunga jong Pathen min in kipa thu kaga phong in. Chuna ban le, hiche tuni keu songkong khu keu va hi, hitobang hi, idam val iman lou diu ahi, ti jong hi kaga seidoh nom in. Lamka langa jong kho kinei in, maban a hin. Hiche tobang hi idam val iman diu ahin, tin amaho jong. Bit le dam a, kei jong bit le dam a, amaho ji nei cha neilou a naum nau le, kisumil pouvinte ti jong hi, avel a amaho het ding a, kaga seidoh ahin tin, kipa thu kaseina a Seilhinglal le, seikhel um a le Pathen min in kingaidam hitiuvin, tun hilai a kapan achaina ahin sei hi, Saipikhup chu, Tongkhohen, atute, achate hi tu chunga hung um, i um uvam? Hello. Chua chu, Hensei te, hiti chu Paokam na. Ahung um a. Aum lou a jong le, ahilou le pun chin chua te. Kapa hin Saipikhup a, amaho ding hin ahin thot in, hilai a seina hin, Tongkhohen Paokam acha atute ati hin na. Hiche hi amaho hung talou a le, tuchung committee a chairman pan hung la hen lang, aman hitobang, hitobang hin, ti hi ama chairman pan, atute achate khat pe ding dol akilom khat ana pe le, ti hi ken kadeisah in, chairman pan hiche pon hi, hung lahpeh le phante. Hichan chu hitante, kipa thu kaseina le, tun lou a kho, kahin seidohna seikhel um a le Pathen min in kingaidam taute, kakipah e. Phat hin thum, Pa Thangsei in phat hin mangchai tan, program hi abanna che masang uvin phat hin thum. Upa Henkhong ama phat na pe pai pai tin, chujou teng le S Moldung khanglai ho vahchoi la sahna hin tin, chujou teng le thupi seina, Pathen thu le la toh aban chai na kimachal diu hinte. Jakhat hinna, tujan phat atop chan gei pu Pa Pathen kathangvah e. Anina, Church Committee Diamond Jubilee kum 60 alhinna, iman nau tujan atopna hita lhon jong, ken jong kipa thu chomcha kasei nom in, amasapen in kapute songkongte tuni chan geiya Pathen phattheiboh ichan uva, kum 100 kho le veng ini chennauva, lamkaite ho, haosa upa, pi le pu in, kho le veng gamsung na ngailut uva, tuni chan geiya, hichan geiya hi kilungto tah a, song gamsung ho hetjingna ding nahin phutoh gon nahin nei uva, nahin lhaipina chung uva adehset in, nachung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi. Song ho phu ding lunggel ahin nei uva, tohgon ahin nei uva, ahin lhaipi uva, tha le jung scheme makhai tamtah in senga, committee, church langa ho jong hichan geiya pan nahin lahna chung uva, area khat hina dol le kiloikhom khat hina uva adehset in, Church Committee ho le lamkai ho chunga adehset in kipa thu kahin phong in ahi. Tuma ban jongle, kho le veng ahin, houbung lang ahin, tua sanga phajo le hoijo, kilungtona le chamlhenna, tunung tubana jong Pathen in phatthei naboh uvin tin, mabana tom ngaitah hung pang dingin Pakai min in tepna kahin nei uvin ahi. Hichan chu kipa thu a kasei hin tin, seithem le kingaithem tin kakipah e. Vahchoi la, S Moldung khanglai hon vahchoi la hin sahpeh tin, chujou teng le speaker thupi seina pastor pan hin lahpeh uvin tin, speaker hung kichai le artist langa kona la sahna toh, committee langa kona kipa thilpeh ho jong program ban chaina chal nalai diu hinte. lasahna Pathen in phatthei boh peh tahen. Ipu Dojapao in la nasemna gam chu ahi ti pa hi geldoh diu nom kasai. Angailutna nei sol kachang lou in ti chu na. Gam nom ahipoi, nangho jong. Banga chu hahsatna, gam hahsa jong nang pau hi. Kakipana kaga phongdoh in, hung kalson ho jouse chunga. Chule, tu chunga hin. Kei puma hin som kahiuvin chu ahi. Kei la kachang kahin, in ni hi um kit lou ahi. In sagi in pan ahin la a, hitobang program ahin boldoh hi vetna hile thil thupi tah. Mi ijat ham khat hin angolpiu chu, mi alhom dan chu na, kaseidoh nom e. Mi 20 vel ha lhangpi a um hin, adang hile phailang lam kalang un tin a school kai le chung chung a um. Chu ho hin angolpi jeh uva i program hi lolhing thei ahi jeh chun. Mi tongai ho chunga jong kakipana vel in kahin phongdoh kit in. Thu tampi tuni lha a isei leu hen, abana hin Jubilee night ti khat um ahi jeh chun hilang a suboi le ahi jeh chun tampi kasei nom tapon. Tuni lha phatna hi ithupi diuvin textual question danin, ikhat Luke bung 13, chang 6 apat chang 9, nungah ho, amu masa penpen khat in simpeh le phante nungah hilang koi hijongle. Luke 13:6 to 9. Gavei thulen. Chuin aman thulen hiche hi asei ahi. Mi khat alengpi leiya theichang hung khat akiphut in, chuin aga ahung hol in ahile, khatcha jong amupon ahi. Chuin aman lengpi lei lhoupa jah a, Ven, hiche kum thum sung hin kahungin, theichang phunga aga kahung hol jin khatcha la kamupon, phuhlhu tan, hiche hin alei manmo asu hiding ham, ati. Chuin aman adon ajah a, Pakai, tukum in jong hoi tadin, keiman akimvel lai ingting bong eh sung inge. Hiche toh kilhon chun lhasapu hin laimun a hin Jubilee nilhah hin worship service in thupi sei dingin kadingdoh in. Vaki imacha umlou nahi. Hom kiu kahi. Nathu hi, Hepa, nagao umna dia kipansah nahiuve, ti hi thupi sei ding kakigongin, kalei kakam hin mangchan lang, nangma joh loupina hung chang joh ding hatchungnung, Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Theichang phung ana sehseh uma aga umlou. Hiche hi ipi toh tekah ham ti pa hi tuni lhah phat in textual sermon dan in kasei nom e. Mi thupi bol thei tah dan a um, ahivanga ima boldoh le tohdoh neilou ho vetsahna. Tunia jong hi, ivetna hile, lekha them jong akitam in, ching tahtah jong akitam in, ahivanga kimang theilou ho jong avetsahna. Chun houbung hi, 50-60 ahilouleh 40-30 ti ho lah hi alhangpi a hi Pathen ihou u ahitai. I Christianity hi ivetna hile 1910 Southern Manipur a hi hung lut ahitai. Eiho Evangelical Churches Association hi 1952 kum 60, hung val 70 nai lam chu ahung kihitai. Hichea hi tunia kaseidoh nompi pen chu ahile, itoh gao pa hi, Pakai a dinga hi, akum pa sang itoh gao pa hi mudoh thei hihen lang, theichang aga umlou, ana sehseh ahi pa hi tei umpon. Aga joh sodoh thei. houbung le Christian hinkho mang hi kit le, ichan gei in phachom dem, ti pa chu ka seidoh nom kit e. Tahsan chate ho hi Pathen in lengpi leiya theichang kiphut toh eite kau. Tunia hi theichang kiphut ho hi Pathen a dinga chu aga isodoh jou lou uva ahile, aga bei ana seh seh um theichang chu ihi kha diu. Pathen masanga hi ga so lou ihi kha diu hi tijat a um kasa mama e. Hijeh chun na ga umna dia na kipansah u hi Pakai Jesu Christa nasei pa hi. Chomcha isei nauva hin, textual sermon a kasei ahi, mi le ja seikhel jong um maithei ahi. Hiche jouse chu iseikhel le Pathen le mipi hon nei ngaidam uvin lang, isei kho chang khat cha um le Pathen in ami chanchin phatthei boh peh tahen, kakipah e. Aban program na chalou hitin, vahchoi la khat na ngai kit u hitin, artist langa kona nungah Chachan, aman vahchoi la khat hin sahpeh uvin tin. Hepa Pathen, thangjahna kahin pe in. Chule, achan lhah chan geiya, u le nao, nu le pa te ho, toh ngaitah a, pa te ho manga, munai ho jouse chunga jong, Pathen min in kipa thu kahin phong e. Kei phat hi, tujingkah phat na chu man ding ahitai. Ahinla tujingkah vai phat chu akinoh behseh jeh chun lhah lama man dinga kahung kigot ahi. Tuchung, tuhin kipana thilpeh bol thei dinga kaum hi kagel a le kipa um kasa e. Tumasang chun, hitabang hin kipana thilpeh ho hi boldoh dinga chu kakinep lou ahitai. Ajeh chu, tuchung Jubilee a dinga hi sum eiho jongle kimu jou lou. Lungkham a hi kaum ham ahitai keini hi. Ijat jongle kimu talou. An jong numang kine ji talou. Hita hi ana kikhosa ahi. Gari jong ilungkham chung pu ding jong ahivang la, program ho la kitat jou kei a nikho jong kah jou kei ahitai. Ahivang a sum eiho la kimu jou lou. Hichun kalung akham mama jing uvin committee ho hi. Ahinla Pathen in phat pha, loi le gol in pe uvin. Amaho jal a hi tabang a hi, hiche phat ho hi hung kimangdoh thei jeh a chu kipa thilpeh bol ding ti hung kigong ahin. Thil hung kibol ding ho jong hi thupi tahtah ahipon. Kipana jal a, kipa vetsahna hung kibol bou ahi ti hi kaga seidoh masat ahin. Chule tuchung a hin sum eidohpeh pau, Area pastor pa jong hi tujingkah chu bol ding ahitai. Phat akinoh jeh in akibol poi, tulha hi. Ama jong kipah tah a sum, Diamond Jubilee sum ho, iteng sopi jal uvin. Ama chunga jong Pathen in kipa thu sangtah iga phong uvin. Ama jong hen lang pon khat. Pathen min in nung lahpeh un kipa in. Jubilee Committee ho Pathen phatthei. Abana gari sung hi pu dinga um vangin, gari hi lungkham ana um kit tai. Hin, Pa Seithang le Pa Lamkosei hi, amani koma hin ana kisei jin ahinla, amani jong hin mun dang a hin sum lo ho mang le tamtah tah hi lo doh man diu ahi. Ahinla khosung mite ho, li mite ho, houbung kiti ho ngailutna jal in, Pa Seithang in jong agari nikho tha asang asang a nodohna ding hijongle, lai joh a nikho tha bihel a hi in topi kipa um lheh jenge. Ama jong abana agari jong Pathen in phatthei boh intin, amaho chunga jong Pathen in ati abana uva, amakho uva Pathen phatthei boh tan ti chu iga sei hen lang. Ama jong hung hen lang, pon khat hi akisilpeh nom in. Jama, ama chu ahung pui in, anu hung hen lang nang hin pon khat iga silpeh nom uvin. Anu umlou ham? Amaho hi anu hi hen lang hin le, song jong kipolut lou ding. Mipi ho jong hin kenga nahin jot peh ding ahi lai tah a hi. Amaho jal a hi song in polut uva, mipi ho jong chunga hung tou hi ti hi kasei doh nom e. Chubana Pa Lamhusei, ama jong hen lang, hijong ahin, pon khat kasilpeh nom uvin, ama jong hi tom ngai mama jeng, Jubilee chunga tinga hin. Ani agu atoh in, agari ahin toh in ahile kipa um kasa uvin, ahinla, ama hi hoitah a kipe jou pon. Ama jong hi kipa vetsahna pon khat silpeh ding akiti, ama jong hi ngai hung le pante. Pa Lamhusei. Hoiya na um tam? Nu Ngaineo, Anneipi, Ngaineo. Abana, Pa Otthang, Kungpi a cheng ama hi. Ama jal a hi, ama hi song ana kiholsah a, ama jal a hi song ana kimu ahin. Mun dang a hin hiti song ho ti hi 50,000, 60,000 man ding ahin. Ama jal a hi, asong mai mai, asong toh ajihna toh, ama 40,000. Hia hi ana kimu ahin. Hia hi ama jong hi, pon khat silpeh ding akiti in, ama ahung pui in, Ti ding, ngai nang ja pante. Achanu. Ti ding. Umlou na. Ala ni koipeh tan tin. Chule, chubana, sum a eina panpi ho. Ahin. Sum hihen lang, tu chunga, jan ni o. Anchang in topi o. Pa Lalkhongam Mullung haosapu jong hin. Tu chunga hi, jan ni o hi aman eitopi ahi. Abana, Pa Seikhohao, Jalianmun. Ama jong hi, tumasang chun, pon akisilpeh in. Ama hi, aman jong akipah mama jengin, ama hin, akidamna le, 10,000 beh ana kitoh nante ana ti. Ahinla, ama hi, athajung ahung na tai. Chong che theilou, longlum theilou, ati kha amin. Alupna hi abu ani athoh ahi. Ahivangin aman jong, ana gelkhoh mama jengin. Ahi ti nungin jong, sum ijat ham khat, 2000, 3000 ahin pen le, kipa um a kisa behseh jing in. Hijeh a memento khat sempi ding hi pha kasa uvin, hichun ama jong hi memento khat ngah tu lian phan tin. Chule abana Pa Nehmang, ama jong hin sum le pai a akilunggim laitah in, Shilloi jong ama hi ahin, akho hi, ama jong hin sum ijat ham khat ahin tohdoh in, thil adang la akibolpeh jou pon, thilpha kipa vetsahna hi memento khat pe ding kati uvin, hijeh chun lungkham laitah in ama jong sum 10000 ti vel lang hi ama jong ahin tohdoh in le kipa um akisa in, akilungmong mama jing in, ama jong hi kipa vetsahna memento khat pe ding akitin, ama vang hi Lamka langa hung kidalha ahitai. Chuchu ahin, tuchung ahin thilpha ga bolpeh dinga kilom a, chule laiya thi ding, vannoi ding te inkon jong hin, amaho jong thilpha tuchung ahin pan ala mama jing in, numei secha hi vang ama jong hin agelkhoh mama jing in, aman jong hitobanga chu tuchung kin ahin akiphelna ho, neh le chah hihen lang, chule sum le pai jongle aman jong nasatah in apang in le kipa um kasa uvin, hichun ama jong pon khat silpeh ding akidei in, ama jong hen lang le phante. Chunga hin, sum le pai hin toh a, tha le jung hin toh a, u le nao ho chunga hin, thil hi, kipa thilpeh tam deu, loupi tahtah, hoi tahtah bol thei ahi, ahinla, Jubilee kilhahsam behseh jeh in imacha hi akibol ding tapoi. Hijongle nei hetthem ding in tin, chule, chubana, insung mite, chanute ho jong hin, saipikhup khat khat hi ahin toh uvin. Hiche jong hi, chanute in ana geldoh jing nading tia hi, bel khat khat beh bolpeh ding ana kiti ahi. Ahinla, Jubilee akilhahsam behseh jeh hin, bel jong kicha jou tapon. Amaho jouse jong Pathen in damna phat pha pe uvin, amalam uva Pathen in mapui peh hen lang, anchen a khosahna Pathen in panpi jing hen ti chu iga thumpi nau hen lang. Chunga chanute hi apon tho thei mama jing, mi 10 le mi 8, mi 7 ti ho vel in sum, pon ahin pe uvin. Amaho kona sum kihol a, u le nao pon hung kisilpeh a, hitia sum hi aban ban a hi, amaho jal a hi hung kimang toto hi ti hi ahi jeh in, chanute ho chunga hin kipana sangtah iga kikhom in ahi. Hichan chu kipana thilpeh kahin bolna chu hin tin, seikhel, bolkhel, tohkhel ho jouse Pakai min in kingaithem chan hitante. Tulha kisei hile, Jubilee kinga le, Jubilee ka hi kiti mai thei ding ta. Ka tulha pa hi, na va ka sei nom e, kipa thu jong hi, asile, testimony tabang. A thusim dan hi. Hijeh chun, hiche Jubilee kibol ding hi, ani gong uvin, committee ni kihou uvin. Amasa lai hin, kei jong hi lou gih kahi in, ka kaldoh in, akihou niu ka toh kha in, nang nahung jao ding hi, napa houbung phutdoh hin, nang jong hi, najao lou apoimo e, ati. Ape kei jong, khuti le, kajao tai dam ti kho dam, jao mo ti um dam, kati. A program ding dan chu kan gong tauvin. Kan sei tau, khat kan sei tau, nai le. Amaho jong alungdong lheh uvin. Ajeh chun ken jong ka lhamon uvin, na olmo hih uvin. Alampi pi um ding ahi, kati le. Ka lhamon nau chu amaho kipah uvin, atahsan tauvin. Ahile, kei chu ka lung adong pen tan. Mi kilhamon a, mi tahsan gam ta. Ei kilungdong kit chu kati, kei ka kilunggel ahin. Ka lung kim thum ahivangin. Ami amaho tahsan ta, amaho thanom doh ta chu. Thanom lou liam poi, kati. Abol ka bol uvin. Mol dunga ka kihou uvin. Hichun ka hung che tauvin le. Hui khat chun, ka hung kingansei soh kei tauvin. Insung mite ahilou le. Chat la chom chom ma hung ki, ahile atoh doh ding hung um sao sao ta le. Hichun lung hung mong tan. Aphat hung le November hung lhung tan. Ahung kiboi tan. Toh le tham jin ati ta chun hung kilungdong in. Ahivang atarik nikho chu ahung kibol in. Akiche na hile. Lunggim um cheh cheh in. Ajeh chun, la pa hi ahahsa in. Akibol in lakh 2 chung langa budget ahi. Ajeh chu, a lakh 1 nga nga ding chu, thil hahsa ta in, keiho in sum jong neilou kit u. Houbung sum 5000 ka pu uva, sum man, sum advance ka mo pe jeng u chun, apetna hi jeng ahi. Adang chu siki ba kha jong um talou. Hichu, ka ngah uva le 5000 chu mang kit ding ta. Ati khat chu hung tou tou in. Ati kan bol, kan bol, kan bol, kan chepi pi uvin. Ahi chu, mi akitam le hin, alungdong atam a le chun, boi thei ding khat na um kit. Mi ni seh seh jong chu ache, i lhai le la le, mi khat chu alung adon pi a le chun, mi khat seh seh chu i thei kit talou te. Ahi chu, a committee member chu ka tam u, alhai ka lhom nau chu sum lou ji, lungdonna tam ding jeh a chu, mi ni chu lungdon a le, mi sagi dang, mi get lang kilhen u chu, ka lhai soh kal le ka lungdong henlang le ka kinah diu, ka ngah diu ahitan. Ajeh chu mi hi, alhai ka lhom uva, hung hidoh ahi ti hi, tujan phat na ka ga seidoh nom e. Hijeh chun amiho hi, alhai ding tamtah amin, ngansei ding tamtah amin, chapang ngen ahin, chule aboi ngen ahin, hijeh chun, amaho sinmona ahipon. Chapang chu hung lungdon phat le tha se le angah hel jeng ahin. Akum tam ho hi, ilungdon jongle upai aum diuvin. Lampi khat aum diuvin. Hijeh a chu akum tam ni kakisuhtoh na aneilou cheh in lai. Hijeh a chu, mi luset thei thei na ding a kahung na chan ni. Hijeh a chu, chan siam kabah jeng ma. Hijeh a chu, Jubilee tujan phat na ithenso uva, achaina program chan gei ilhutna thei u hi. Hiche chu ahung hi in, ikipatnau chu neocha khat hi ahivangin, tunin lasa ding tamtah, lasa them tamtah tah ahung in, le, artist, la them tahtah ho jong, mun dang loupi tahtah mun a che ho jong, hilai mun a hung in le, lai hi aloupi tai ti hi kei lah dan in, amahon gam ahahsa e, abal e ati. Ahivang chun, ahahsatna, hahsa e ti jong le ahung lhung tauvin kile lou ji um talou ahi. Hahsa jong le ahung lhung tau, ngah thei talou. Chu, keiho thu, keiho khut noiya hung lut thotho me tang kakipah lheh e. Chu, kanei lou vang uvin, kahahsat lheh vang uvin, mun dang a, len tahtah, loupi tahtah um ho jong, tunin keiho neilou ho lah a, kaneilou vang uva, kaneilou lam hel hel a nahung ho hi, kaloupi nau kati, kaloupi nau e, achun hijongle, area sunga jong lamkai, kalhang khompi amin, area sung nga jong thomcha hi vang uvin, area kiti phat chu milhom mi tam aumpoi, area hi jeng e. Area khat ko kala chu, na itoh uva chan gei phat uva le, mi tam lou ji aumpon, ihoi nu jong idimset uvin, ikhosung jong idimset uvin, lampi jong athah ngen chang a iche uvin, thil thah ngen chang ibol lou ahi ti, tujan phat a kiseidoh nom in, committee ho jong, chapang chacha hiuvin, amaho jong panna thei chan a pang uvin, bol thei chan a bol uvin. Keini, natong hat chu che jong, keini jong, haina thei chan a kalhon na. Hitia chu keini in sponsor ho chunga jong kei kakipah lentah ahi. Keini hi, keini hina ahipon, in panpi ho. Keini inson ho hi, adihsetna, keini inson ho, insung mi lou le, nute hon, puna inson u, insung min, pate ho phatah phanin, sum le pai nei kham kham a inson uva, committee hi kilolhing a. Tujan phat na hi, sung alen tah, thuchang themcha khat itun doh u. Athuchang khu tam anang le, sum tam ding hi kit le. Hia chu, asung chu alen a, alen thona le. Alhou uva, alhou phat le chu. Athuchang chu, ni thum tou kisuto jong le. Jubilee ti akiti doh le, aphai, kiti. Hia chu, khon khat in, athuchang khu alhom ta le ti. Tamtah kiti hen lang le. Sum lut ding, ama tamtah kiti vanga chu, Jubilee khel a hoi chu um deh lou ding. A Jubilee, Diamond Jubilee, tia kiti doh a, akhat kitah doh a, logo ho kitah doh a. Akhum ahi, ahina bang tah a, thuchang ho kiti a chun, alolhing ahi ti chu ilah diu ahi. Acha thuchang, aphel dimset lou kiti chu, akan adih poi ti, keiho lah, keini lah ta le. Chu, le, tin ti hin, ajo khat le, sung a na thuchang hi, tam a, tam jeng ding. Aneo a le thu hi lhom jeng ding tin ila khao in tin. Athu in apuin, athil in apuin, ahi ti hi, ihet diu ahi. Achu, sung nadong phat lou le, keini bol tabang ma hung bol leu chu. Sung man alhom ding hi. Sung man alhom nei, ipi jeh a lhom ham, kan sei kit ding hi. Achu sung man alhom nei, ipi jeh a lhom ham ti le. Tua hi thum, ka naonu, apa khu, sung kua ri ani jin. Sung kua ri ani jin, ama kua ri a sung la pa ma jong pa khu. Hiti a khu sung khena ni thu kong a khu. Apu sona Boijang hon kila son hi. Ye chu, a Boijang hon kom chu kichela ka cho chu hon lu di hi. A sung pi pa chu ka he masa ni. Achu tan a la pa toh ka kihe ve. A sung nei pa, kua ri nei pa chu ka thu jo kit na ni. Achu pa na kua ri nei pa, a sung chu pa chu thu jo le, men lhom che ka na kichai. Ya chu, a gari chu, hung kipui a, a hat lou vang a chu. A mistri ho jouse, a ji a, a mistri ho jo hung ni. Ela, a gari hoi lou phat na chu, hung hung jo, hung hung na le, i gam khat te chu, o, pi ding ka ti ai. Ya chu, a hung lhun jou lou phat na chu, kile oi ta. A sung ji pa chan jong chu.